Краш-Бигра гуртысь «Ӝыт тылъёс» ансамбль 37 ар талэсь азьло кылдӥз. Нырысь со пичи клуб вал. Гуртысь песянайёс лыдӟиськонние люкаськыса пукон ӝытъёс радъяллязы. Удмурт кырӟанъёсты нюръяса, ӵошен вуриськизы, пужъятӥськизы, черсӥськизы. Дыр ортчыса, коллектив выль адямиосын узырмиз, пӧртэм фестивальёсы, конференциосы пыриськыны кутскиз. Туннэ соосты тужгес усто коллектив шуыса пусйизы но Семён Самсонов нимо премиен дунъязы. Шумпотонзы верантэм, угось Семён Самсонов коллективзылэн матысь эшез вал. Мон Бобья-Учалан ужай первой, а Самсонов отысь ук со. Таре Биграла ужаны лэзизы но, Биграла нош со мон сьӧры лыктӥз ини Самсонов. Ну, мар-а, Семёнэн ми туж трос ужамы. Со кӧласа но улӥз ми дорын, тани та пукон ӝытъёсы но, сэтӥ пыркыз ик, Семёнды вуэ ини, шуэ вал. Семён Самсонов нимо премиез Пичи Пурга ёросын 2010-тӥ арысен сётъяны кутскизы. Арлы быдэ соин удмуртлыкез азинтӥсь коллективъёсты но адямиосты пусъё. Куинь номинациос туннэ. Со художественная литература, публицистика, краеведение, пиналъёслэн пӧртэм олимпиадаосы, пӧртэм конкурсъёсы пыриськемзы но декоративно-прикладной искусствоын вырисьёслы. Культураын премиос туж ӧжыт, именно та удмуртлыкмес азинтӥсьёслы, соин ик та премия туннэ милям ёросамы со туж вылӥ премия луиське. Ёрос премилы Семён Самсоновлэсь нимзэ юнме сётэмын ӧвӧл. Гожъяськись трос лэсьтӥз удмурт кылэз, литератураез азинтон понна. Со котьку гуртоосты юрттӥськись, котькыӵе ужын азьветлӥсь вал. Ну, данэз бадӟым солэн. И Тылогуртэз но со тани кык пол кельтӥз быремлэсь. Со тани пичи гуртъёсыз быдтыны туртто ке вал, со тани «Деревенька моя Тыло» гожтӥз со книгазэ. И тӥни со книгаен но со политика воштэмын вал, пичи гуртъёсыз ӧз быдтэ ни, тӥни солы луыса со тоже. Семён Самсонов нимо премиез вуоно аре но сётозы. Нош туннэ гожъяськисьлэн ужъёсыныз тунсыкъяськисьёсты вордскем гуртаз Тылое ӧтё. Отын Самсонов вынъёсты сӥзем музей ужаны кутскиз. Светлана Белых, Надежда Николаева, Руслан Нуриахметов. «Мынам Удмуртие» телеканал.